no pide nada, solo espacio, luz y tiempo. Y es que los árboles, y en especial los pinos, nos enseñan algo que olvidamos seguido: la paciencia, la fuerza tranquila, la importancia de las raíces, el valor de lo que no se ve, como la sombra, el oxígeno y el perfume en el viento. En un mundo lleno de velocidad, de pantallas y ruido, tener cerca un pino es como tener un amigo que te recuerda que la vida va a su ritmo, que lo importante lleva tiempo, que crecer fuerte requiere profundidad. Y si alguna vez necesitas calmar tu mente o simplemente volver a sentirte parte de algo más grande, sentate bajo un pino, respira hondo, escucha sus hojas moverse con el viento y vas a ver cómo todo empieza a tener sentido. Gracias por estar en este viaje conmigo. Si te gustó este contenido, te invito a suscribirte a nuestro canal, dejar tu like, comentar qué tipo de árbol o planta te gustaría conocer en profundidad y compartir este video con quien necesite un poco de naturaleza en su vida.